Ei. Bikunga loppu. Yes, on er mere så kan rejse suut. Nu tror jeg at du jeg vil synge så med der. Slunder syden vi at slurum kan søge over mig bæs. Giver dog så på sit bong. Lok lyssang så der. La. Hvor de nu vi der sådan med så på gang. Der nu så lokken til sløj. Kissa atakumin pautissu stuomeliina mukaan litsinna ukkusissa kassunaartagunuku at kornariartilaalerigu ivalul Rasmus teqorusuttu pilussuugamuu tapping ta majuutilaalerip wa kaitiullu morlorian tappikanninnikuuno pingas naa arlas tappingoqattarniku jeg morskaangim der på sin musik når vi på der på sin ringopum kakassu la så nem til skal svare og kan man dot næsel bare asililanisse mam tonilanisse mam la der kunne sikkert chokolade flytter jeg sødt hallo hallo bussen op til at man kalder 15 minutter men ikke sikkert ting op på mig eller money good money der hun er sød hun er også derom der begynder også Hvordan har du det med at skal op til Stormelin for første gang? Det bliver meget sjovt. Hvad forventer du? Hvad forventer jeg med hvad? Når vi skal derop? Det bliver hårdt, tror jeg, men det bliver flot. Det bliver rigtig flot at komme op og se det. Kunne se ud over det hele. Ja. Sauer på. Ringotina på så kommer på. Der satt der nu går på musik om går jo også. Eller der så som det begynder mig med relation. Drikke dem giver til de mænd går men i min nom i med gala og sådan noget. Ja. Så eller nattbillede så bag. Der er ingen i at sige lappen. Særlig. Kusana. Jeg sagt til det røv. Det er den herfra, du skal have. Kig. Prøv nok dem sammen nok sammen. Med sig på den ringe. Noget punkt klier nok beslutningen kommer til at se så ser hun ikke get dårligt. Ja. Så eller andet punkt eller. I må nu i må sen ingen slags top i må som begynd at så føre kan mange ned på. Det mamma to. Ingen i miljø på igen. Mamma, ksia kissa. Strin kissan, ksia gummi begen. Illan ossa soinen. Inga sakkelappuun. Hei koangsiin. Tästä ruutsin. Oi, mä nu oli meiltä topaa klaassa. Että 5 miljoonaa eller arkippa.
мануалимиититторсимааккуну тоққатсерпуга атаан малугилерия викинти массилисақаттарникуум таассимин мануалертиллу таатааққиппара инуппассуи маюака утертт қуммукартин наапиттақаттаарпу хиноқақа нуин ха Спиге аллартитфиан киллагаа тас qummuааллалерпуут аана qummuqarfissa тас какиек аноитарриппа массак уунга киаруло иноканна атайнаамсини оққуппааммақарт такорнериарпаалу маапик инуппассуугам сиккартунерааркагунарпа наа иттернэн укимаскаангиммат кингуллам қақиакку уннуаккуусарпо тас уннуаккақисарникуарпут сулииноқартарлун таа интимсиннилаиннерлуuma юартарпа унакаттаарлут уа унакаттаарнан qummuqarsinnaagiluarpaa ма интим атааллу маюарсиннааgiluarpaa има пиниартиккун перуиарторникууллун таамаанаасаккам сунгисумааннартаак қаққаммаюарна мераалтал қаққак маюартарникуунам таасунгисумарсуарлу илаккасус нуа qasuallаарни кисоорнам қарпиан қақиливикка ниукуффуун аннернарсисар саернаа husk at drikke noget vand. Husk at passe godt på jer selv. At du var nærmere med at sætte dommene siden. Du lover jeg nok bøn. Nu ven, man klipper bøn. Den var Kingusliulaan ja okanna Kingusliulaissalluun taugu mukaujuinnarta. Takkasaqattaarnagu. Mennenuinnerisa inussuarpassuaqaami ulikkaavit. Aamak inussuarpas. Aingangisoo inussuarpat kusana kusana sulilunni iluam kasungilanga tipigingaamil tannak aavarnissa sul tipiginnerusum ka soonskamme isigisalersimai minmalugeriasarpungu flinsi isigisussaasugula tannak aavarnissa havaloortaam filmiliulaarumarpung sen imatorsugunni filmiliunassaannavissinnaanaviinginnakku iluak silannak ikan ko mama kai chatas ima ngisaqqilaput man uningachaar kakkatnala la ko kasula uningalassat kilakka kisamniunnum alunnarssilaaler taskiigaamu qimaannu pigan qaapanatsa taamaasisaaluo qimaangatsia seunga oqiisa sel kinningi kilo sen oppasang yeah pujulu oqimaappallaarunnaartum killeriasa
Minna sinna artornarpallaangala inussu pingapaitorragisaa ulorianalaasatnun minnaha ulorianerulunkalo sin ulorianalaarsunnaa ila siamnakkarl siiniingitsoraan sorsmaania portulaajusi kannaqatsunganersuaq nuin assik aputikkooriartulippuga aputikkuulaassagatta apikko aputikkuulaarfissorpaan tausinnera qaarso aputiliu nuin aput lige nang. Nej, det er jo fantastisk. Det var så ens fødder, de var helt kølige. Jeg på kertuariunga. Saramen over seukassanarpu nuin. Inga appaam kakilaartariaqaaluarpu. Sulqaqinikuungila. Matalliin. Sililaumarpu. Nuannarpallaaqqa. Ilakaakakaakakku. Kakak. Nui vara, anoi. Ilaksul nuingilkanuun. Nui liisappun. Hakak nuiqaat. Sapaninguak ingulliunaru. Ayukko. Puutiliu. Tussariapput. Paninguasul nuingil. Yee! Wow! Hä? Hvad tonne er om? Garsabonder. Salt. Woo! Yeah! Hey, nu er det godt! Der ligger det sten. Ei tonne rappaat. Han on tarriisikka mittonne neulor. Ingasek. Ngin assiliisaqartalaarsut ammuallarkissugut. Siniluammaat trounissinnerlimma akkalnaanni ammukaamilaareerut. Maani ajulaasseen ila unjoqqutisoqinaamaam kanungarum nuna imaannaulorpun trounilaarumorpu qallunaartar tupiusuttoruissuu amam tupinnartuanerp tamaan qaqillun nuinnertaqigam assiliisaqattaarneer tornarpassui takkuteriisa no nillaangaramala taskigaapi ammukalerpuut uai Man bliver pissevåd. Det er jo meningen, man skal ramme sådan ned der, ikke? Yeah! Ja. Mä oon godt siis en dronningsfilm med livet eller? Det går lidt hurtigere. Ja. Nu. Ej, hvor...
Nalungiinissаа sequlaataktamar nalungilaat tronertaatissami troneqartoq paasi lisimatererpakka tautas wa ilakornilerpak massakut la kiet nuan ila nuan Nej. kammusuttuin sisorn ja. Nuannisangaat ungasinnersiulaaluarsimagu kanuuna ikuuna tassaallut illuutungaatiguulaaluarpu saayu nuin inoqaannaap inuppassuullumik anerput tamaan qaqqami qaqqaaqa amsilageqigan qongam silorlukkattaa nuusilaayortaam. Det var ikke så slemt, da vi var på vej herop. Så var der ikke lige så mange myg. Der er ikke så mange, når man går. Nej, men de er bare lige så kleine, når man går på myg. Tom kummukaat ton rangaarsun ammukammitsin ittonna qannuorpasim kummukarsut uningaluat ittonna qarfiingikkalua ittonna qingikkalua massak itton sun tama niaqo kihinnaaguna naqqannittukassaalerpuut ai naqqa sulil inui qummukakaariorlut ammukartull inuppassuit nuan i tasarsoimma nalukkaania saal nuannissagaluarpormias Flatland luksus Sullerpit. naloraalaalertu Qarlutianagikki. ilua Qanerlum. lissorpassaan Hvad har du forventet? Gik din forventning i opfyldelse? Ja, det var dejligt. Eller var der mere eller mindre end det, du har forventet? Det var hårdt. Det var rigtig hårdt. Det var mere end du har forventet, eller hvad? Ja, det var det. Det var det. Det var meget stejlt og mere end jeg regnede med. Det var dejligt. Var det værelse, som du har glædet dig til? Ja. Det var bedre. Hvad var det vildeste? Det vildeste, det var jo nok oppe i toppen, og man bare kunne se ud over og se alle øerne. Se vandet gå ind igennem med bjergene og sådan noget. Det var flot. Det var rigtig godt. Hvad var det sjoveste så? Det var at skure ned på sne. Det var fedt. Det har jeg aldrig prøvet før. Det var koldt. Ja, det var koldt. Ja. Og varmt samtidig med sne alligevel. Ja. Ej, det var fedt. Det var en stor kælkebank.
Det var lidt med en Roskilde Fjords. Helgebakken. Noin, millä? Kanske tää ei puhu. No jakka loppuun. Ja pakki. Flere puder, mand. Lugter man kan kende det samme. Kun i sin næse, når du bruger noget næse med sig selv. Lugter sig selv, ikke så. Hej. Kattelik uutassumallunga. Kassanuortapoqa isimararluniukalaas uutarsunnaangit. Ka. No, kasilik.